Hmo no ob tug me nyuam yaus tuaj ntes kab npis na. Peb taws dauj fais ces kab npis tuaj na. Kab npis tuaj ces sawv tab tom tuaj ntes kab npis na. Muaj kab npis kawg na. Pom kiag ib tug pem na. Tshuav ib tug ntawd thiab, ib tug los ntawd thiab. Ib sab tau lawm. Ntawm koj ne, tub, ntawm koj ne. Ntes kiag. Lawv npaum cas lawm? Tshuav ib tug los pem, ib tug los pem lawm. Caum tiag, caum tiag. Caum tiag. Caum tiag, caum tiag. Puag tod lawm, puag tod lawm. Puag tod lauj. Tub, ntes mas tub. Tuaj ntag, tuaj ntag, tuaj ntag. Nuv, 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 nuv. Ntes kab npis, sib txeeb. Peb taws fais nyuam yaus ntes kab npis. Ntes kiag kab npis ntag lawm, keej keej a. Tsuj los hauv no lawm. Kab npis tuaj kawg lawm. Taws dauj fais no, taws dauj fais ntes kab npis na. Kab coob tas zog li na. Ntes kiag, ntes kiag, ntes kiag, ntes kiag. Ntes kiag, ntes kiag. Ntawm koj ko taw lawm. Ntes kiag, ntes kiag, ntes kiag. Khawm pob tais ntag. Nkag qhov quav ntag. Tsuj ntes kom laiv mas. Tsuj, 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 tsuj. Ntau kiag, ntau kiag, ntau kiag, ntau kiag. Tsuj, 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 tsuj. Ntes kiag mas. Tsuj, tsuj. Tsuj. Ua, li pob tais ntag. Ntes kab npis, ntes kab npis los xaus li no, kab npis tsis tuaj, mus tsev lawm. Hais, mus tsev. Tsev lauj.